Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv douc hnangv haaix nor, hiuv duqv gorngv Jaav-Zei Guoqv nor, baengc nyei jauv se jiex deix aqv. Maiv gunv jiex mingh jiex daaih oix zuqc faix fim nyei, mv baac se duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Wuov nyungc Laauh deic nyei mienh muoz ni maiv nangc hiuv duqv hnangv haaix nor, caux Taiv deic nyei mienh muoz hnangv haaix nor. Yie mbuo naaiv bung nor corc maiv gaengh duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, corc oix zuqc yiem biauv buangh doic yangh nzumh fai ganh nyungc jauv hnangv. Liuz maiv hiuv duqv haaix zanc haih duqv buangh mv bei. Se gorngv haih yietv duqv buangh mv baac daaih oix zuqc leih doic go nyei, yaac oix zuqc buang jienv nzuih, oix zuqc nzaaux buonx deix jauv. Mv hiuv duqv oix zuqc zuov mbu'ziex hnyangx cingx daaih haih duqv hnangv loz wuov nor. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv paaiv Ye^le^mi. Naaiv yiem Ye^le^mi da'yietv zaang da'feix taux 19 yiemc. Ye^le^mi da'yietv zaang da'feix taux 19 yiemc. Hnangv naaiv ih zanc tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov zoih wangc dorh mbuo doqc oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Yie maiv gaengh zeix meih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih. Meih maiv gaengh cuotv seix, yie yaac ginv ziangx meih. Yie paaiv meih douc waac bun maanc guoqv mienh. Yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh aah! Yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv weic zuqc yie se hnyangx-jeiv lunx nyei. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie, Meih maiv dungx gorngv, Yie hnyangx-jeiv lunx, weic zuqc yie paaiv meih mingh lorz haaix dauh, meih oix zuqc mingh aqv. Yie hatc meih gorngv haaix nyungc, meih zungv oix zuqc gorngv aqv. Meih maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc yie caux meih yiem, oix njoux meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv ziouc sung ninh nyei buoz hluo yie nyei nzuih. Ziouv gorngv mbuox yie, Yie zorqv yie nyei waac an meih nyei nzuih. Mangc maah! Ih hnoi yie orn meih maaih lingc gunv maanc fingx maanc guoqv haih baeng cuotv, haih baaic waaic, haih mietc, haih mbienv, haih liepc jiez, haih ceix jiez daaih. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Ye^le^mi aah! Meih mangc buatc haaix nyungc? Yie gorngv, Yie buatc diuh an maan ndiangx nyei biaav. Ziouv gorngv mbuox yie, Meih buatc duqv horpc nyei, weic zuqc yie mangc jienv yie nyei waac, oix bun yie nyei waac cuotv daaih zien. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac da'nyeic nzunc gorngv, Meih mangc buatc haaix nyungc? Yie gorngv, Yie buatc maaih norm caeng mbueix jienv yiem baqv bung huin daaih. Ziouv gorngv mbuox yie, Maaih ciouv nyei zeqc naanc oix yiem baqv bung cuotv daaih taux naaiv norm deic-bung nyei yietc zungv baeqc fingx. Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie oix heuc baqv bung guoqv nyei maanc fingx ninh mbuo ziouc daaih. Fingx-fingx oix liepc ninh mbuo nyei hungh weic yiem Ye^lu^saa^lem nyei zingh gaengh ndaangc. Ninh mbuo ziouc weih gormx zingh laatc mborqv aengx mborqv Yu^ndaa nyei norm-norm zingh. Yie oix gorngv cuotv waac dingc yie nyei baeqc fingx nyei zuiz, laaix ninh mbuo zoux nyei yietc zungv orqv sic guangc yie, weic zuqc ninh mbuo buov hung bun nyiec nyei zienh, yaac gueic njiec baaix ninh mbuo ganh nyei buoz zoux daaih nyei miuc-fangx. Mv baac Ye^le^mi aac, meih oix zuqc jiez daaih mbenc ziangx gorngv nzengc yie paaiv meih gorngv nyei yietc zungv waac, maiv dungx laaix ninh mbuo gamh nziex. Maiv zeiz aeqv, nzauh heix yie bun meih yiem ninh mbuo nyei nza'hmien gamh nziex. Mangc maah! Yie ih hnoi bun meih hnangv norm wuonv haic nyei zingh, hnangv norm hlieqv-ndiouh, hnangv dongh siqv laatc weic ngaengc jienv wuov norm deic-bung nzengc, se Yu^ndaa nyei hungh caux zoux hlo nyei mienh, sai mienh, liemh deic-bung nyei baeqc fingx. Ninh mbuo ziouc oix caux meih mborqv jaax mv baac maiv hingh meih, weic zuqc yie caux meih yiem, oix njoux meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Ziouv yie haiz meih ih hnoi, Ziouv yie haiz meih ih hnoi, meih bun maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv yie haiz meih ih hnoi, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv fai yaac juangc caux Ziouv yiem jauv, yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv, tov bun Ziouv yie nyei hnyouv, meih bun maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv fai yaac juangc caux Ziouv yiem jauv, yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv fai yaac juangc caux Ziouv yiem jauv, yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi mingh fu-sux ninh. Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi mingh douc ninh nyei waac mbuox ninh nyei baeqc fingx, Yu^ndaa Mienh. Mv baac Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong, Tin-Hungh paaiv ninh douc nyei waac se maiv zeiz dongh zuangx mienh a'hneiv muangx nyei waac. Mv baac dongh Tin-Hungh nyei baeqc fingx youx, Tin-Hungh nyei baeqc fingx nzorng maiv oix muangx nyei waac hnangv. Se gorngv dongh naaiv nyungc gong nor, Tin-Hungh paaiv haaix dauh zoux yaac maiv hungh hec zoux. Tin-Hungh paaiv haaix dauh mingh yaac maiv hungh hec mingh. Daaih hnangv mbuo nyei seix zaangc yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux mbuo nyei gong lorz nyanc lorz hopv. Maaih deix se kuh zoux nyei gong, mbuo a'hneiv nyei gong. Mv baac maaih deix za'gengh kouv nyei aqc nyei, mbuo maiv haih fungc zoux, mbuo maiv noic horh, mbuo cingx daaih oix zuqc zoux hnangv. Se gorngv maiv zoux, mbuo ganh yaac maiv duqv nyanc maiv duqv hopv. Se gorngv maiv zoux, mbuo yaac maiv haih duqv zinh nyaanh maaiz dongh mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv. Tin-Hungh paaiv bun yie zoux nyei gong yaac paaiv bun meih zoux nyei gong yaac fih hnangv nyei. Maaih deix se hungh heic nyei zoux, a'hneiv njien-youh nyei zoux. Mv baac maaih deix za'gengh aqc nyei, mbuo za'gengh maiv oix zoux. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh paaiv bun mbuo, mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo ziouc diev jienv zoux weic mbuo nyei Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo oix muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh paaiv bun mbuo nyei waac zoux, yaac weic zuqc mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo muangx jiex daaih naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac gorngv taux, Ziouv aac, ih hnoi yie haiz meih nyei qiex, ih hnoi yie haiz meih nyei waac aqv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc yie nyei hnamv meih. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo za'gengh horpc zuqc hnangv naaic zoux. Mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei en. Mbuo maiv la'kuqv Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc weic yie yaac weic meih. Ziouv Yesu za'gengh fungx ninh nyei maengc daaih, siev ninh ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie yaac weic liuz meih aqv. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo za'gengh ei jienv naaic diuh nzung gorngv nyei waac, mbuo za'gengh hnamv nzengc mbuo nyei Ziouv Yesu nyei fai? Zeiz nyei lorqc, maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh hnamv nzengc mbuo nyei Ziouv Yesu, mv baac yaac maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh hnyouv namx, mbuo za'gengh maiv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux hnangv. Mbuo hnamv daaih mbuo dauh dauh baamh mienh nor, mbuo zungv maaih naaic nyungc eix nyei. Mbuo hiuv duqv deix Ye^le^mi yaac maaih naaic nyungc eix fih hnangv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc oix paaiv Ye^le^mi zoux ninh nyei gong, Tin-Hungh zungv porv mengh mbuox ninh mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Ye^le^mi, Dongh yie maiv gaengh zeix meih yiem meih nyei maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc, yie zungv hiuv duqv meih. Dongh meih maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, yie jaa-ndaangc paaiv ziangx meih, bun meih douc yie nyei waac bun maanc guoqv maanc fingx. Mbuo gorngv taux mbuo baamh mienh nor, mbuo dauh dauh oix ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Se gorngv mbuo haih simv duqv ndutv nor, mbuo maiv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. M'daaih hnangv Ye^le^mi gorngv mbuox Tin-Hungh nor, Ye^le^mi gorngv, Yie se hnyangx-jeiv lunx nyei, yie benx mienh lunx mienh, yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex, maiv dungx gorngv meih nyei hnyangx-jeiv lunx. Yie heuc meih gorngv haaix nyungc meih ei jienv yie gorngv duqv aqv. Yie oix caux jienv meih yiem, bun meih maaih qaqv, bun meih maaih cong-mengh zoux naaic deix gong. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ziouc hluo Ye^le^mi nyei nzuih, bun Ye^le^mi maaih qaqv maaih lingc zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh aengx bun Ye^le^mi buatc maiv gaengh cuotv nyei jauv. Tin-Hungh naaic gaax Ye^le^mi buatc haaix nyungc. Ye^le^mi gorngv, ninh buatc an maan biaav. Mbuo ganh naaiv maiv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Tin-Hungh bun Ye^le^mi buatc an maan biaav. Mv baac mangc Janx fin-saeng porv mengh Ging-Sou nyei waac nor, ninh mbuo gorngv, ei mbuo lungh ndiev juangv nyei ziangh hoc se zuangx haaix nyungc yaac maiv cuotv, zuangx haaix nyungc yaac mv benx, maiv gaengh haih zoux haaix nyungc liangx-ndeic. Mv baac juangv nyei ziangh hoc yietv baac nor, an maan ndiangx ziouc cuotv siepv nyei aqv. Ninh mbuo gorngv nyei eix leiz se dongh naaiv aqv. Ye^le^mi douc liuz Tin-Hungh nyei waac maiv lauh naaiv deix sic zungv oix cuotv aqv. Jiex mingh Tin-Hungh aengx bun Ye^le^mi buatc nyungc. Tin-Hungh naaic gaax ninh, Meih buatc haaix nyungc? Ye^le^mi gorngv, Yie buatc norm domh caeng mbueiz jienv yiem baqv bung hungx daaih. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, domh caeng mbueiz jienv hungx daaih mbuo wuov bung nor, mbuo zungv gamh nziex jienv naaic norm domh caeng kung nor, wuom ziouc hluqv mbuo daic aqv. Naaiv yaac m'daaih ndongc haaix yaac nuqv taux zuqc dingc zuiz nyei jauv. Zeiz nyei, Ye^le^mi douc liuz waac, nqa'haav 120 hnyangx nyei dorngx hnangv, ziouc zuqc Mbaa^mbi^lon mborqv hingh Yu^ndaa mi'aqv. Mbaa^mbi^lon mborqv hingh Yu^ndaa, ninh mbuo yaac zorqv Ndaa^ni^en aengx caux ganh. Mbaa^mbi^lon mborqv hingh Yu^ndaa, ninh mbuo yaac zorqv Ndaa^ni^en caux ganh dauh camv nyei, dorh mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung zoux ninh mbuo nyei bou, zoux ninh mbuo nyei nouh. Mv baac Tin-Hungh yaac donv Ye^le^mi gorngv, Meih oix zuqc faix fim nyei, maiv dungx gamh nziex. Ei jienv yie paaiv mbuox meih nyei yietc zungv waac meih oix zuqc douc nzengc mbuox ninh mbuo. Meih douc waac nyei ziangh hoc, meih nyei hungh diex se Yu^ndaa nyei hungh diex, meih nyei sai mienh, meih nyei deic-bung nyei domh jien, caux yietc zungv baeqc fingx zungv oix doix-dekc meih. Mv baac meih cin-maanc maiv dungx gamh nziex ninh mbuo. Oix zuqc dorh yie nyei waac douc mbuox nzengc ninh mbuo. Se gorngv meih gamh nziex ninh mbuo nor, yie ziouc bun meih yiem ninh mbuo nyei nza'hmien zuqc gamh nziex. Tin-Hungh nyei waac za'gengh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh nyei waac yaac za'gengh jienv haic. Hnangv naaiv ninh cingx daaih paaiv haaix dauh zoux ninh nyei gong, paaiv haaix dauh douc ninh nyei waac. Tin-Hungh oix ninh paaiv daaih wuov dauh mienh za'gengh ziepc zuoqv nyei douc nzengc ninh nyei waac, maiv bungx ndortv, maiv dungx gamh nziex haaix dauh. Se gorngv Ye^le^mi gamh nziex maiv douc nzengc Tin-Hungh nyei waac bun wuov deix mienh nor, Tin-Hungh ziouc oix bun Ye^le^mi yiem wuov deix mienh nyei nza'hmien gamh nziex. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingc laaix haih zuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv simv jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, guangc mauv jienv ceng houc gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingc laaix haih zuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se nangc nyei, weic njaaux mbuo donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiux mbuo mengh tengx mbuo guangc waaic sic. Aa^le^lu^yaa, ceng njoux Ziouv Tin-Hungh. Ceng maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingc laaix haih zuonx daaih, njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv, dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mienh muoz-doic aac, jiez gorn mbuo gorngv taux Ye^le^mi zipv nyei gong se maiv zeiz hungh heic nyei gong, za'gengh aqc haic. Mbuo yaac duqv gorngv taux, maiv gunv mbuo zoux mbuo ganh lorz nyanc lorz hopv nyei gong, Mv fai mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, se gorngv mbuo haih ginv duqv nor, mbuo oix ginv hungh heic nyei wuov deix gong zoux hnangv. Aqc nyei gong, kouv nyei gong mbuo zungv maiv oix zoux. M'daaih hnangv Ye^le^mi zipv Tin-Hungh paaiv bun ninh zoux nyei gong, se dongh maiv zeiz hungh heic nyei gong, dongh ninh douc Tin-Hungh nyei waac, dongh ninh zunh nyei doz bun ninh ganh nyei deic-bung nyei Yu^ndaa Mienh. Se maiv zeiz gorngv taux longx nyei jauv, se maiv zeiz gorngv taux Tin-Hungh oix ceix fuqv, Tin-Hungh oix ceix en bun ninh mbuo. Se maiv zeiz gorngv taux ninh mbuo oix duqv longx, ninh mbuo oix duqv njien-youh nyei jauv. Mv baac gorngv taux oix zuqc buangh kouv, oix zuqc buangh ndortv naanc, oix zuqc buangh dingc zuiz nyei jauv, oix zuqc buangh ganh fingx mienh daaih mborqv suei ninh mbuo, zorqv ninh mbuo guaatv nzengc mingh zoux nouh lo haaix nyei jauv. Se gorngv mbuo yietc laangz mienh gapv zunv daaih zoux njien-youh orn-lorqc nyei jauv nor, maaih dauh mienh daaih gorngv waac hniev nyei bun mbuo, mbuo za'gengh maiv oix yietc deix, mbuo maiv a'hneiv yietc deix ninh. Mbuo nyei jiu-baang yaac zeiz, se gorngv mbuo gapv zunv daaih jiex yietc norm zipv mbuo njien-youh orn-lorqc haic, laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac taux zunh doz mienh zunh doz nyei ziangh hoc, ninh ziouc gorngv, mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, mv zeiz nor mbuo ziouc zuqc dingc zuiz buangh kouv haic nyei sic aqv. Yie hnamv daaih mbuo yietc zungv oix ngopv fin-saeng yaac gorngv, fin-saeng oix zunh doz heuc mienh goiv hnyouv, heuc mienh guangc zuiz ganh norm hnoi ganh norm ziangh hoc mborqv, maiv zuqc doix jienv naaiv jiex zipv njien-youh nyei ziangh hoc niaa. Maaih deix ziangh hoc se gorngv Tin-Hungh an jienv naaiv nyungc zunh doz fin-saeng nyei hnyouv nor, fin-saeng diev maiv duqv. Ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh oix zuqc muangx Singx Lingh dorh, ninh ziouc zunh aqv. Zunh naaiv nyungc doz, pou-tong nor, jiu-baang doic za'gengh lauh lauh horpc zuqc muangx nzunc. Aengx mbuo dorh daaih zaah, dorh daaih beiv mbuo ganh nyei maengc. Dongh haaix deix dorngx mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Se gorngv dongh mbuo zoux duqv longx nyei wuov deix, mbuo aengx jaa hoqc zoux longx jienv mingh. Mv baac da'faanh zunh doz heuc mienh goiv hnyouv, heuc mienh guangc zuiz, heuc mienh caux Tin-Hungh zoux horpc nor, pou-tong mienh gauh maiv a'hneiv, pou-tong mienh gauh nzorng gauh youx. Da'faanh dongh ziepc zuoqv nyei oix zoux horpc Tin-Hungh wuov deix nor, ninh mbuo longx hnyouv horpc hnyouv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh bun fin-saeng daaih donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo aengx jaa zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac dongh maiv nitv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo nzorng nqemh fin-saeng maiv gorngv longx nyei jauv, gorngv waaic nyei jauv, gorngv zuiz nyei jauv daaih nyauv ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, beiv mbuo nyei fin-saeng ih zanc zunh nyei doz nor, se gauh hungh hec jiex zinh ndaangc Ye^le^mi zunh nyei doz. Mbuo nyei fin-saeng zunh nyei doz nziex buo gouv maaih yietc gouv maiv oix mv bei. Mv baac mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac zipv duqv nyei mienh gauh camv dongh zipv maiv duqv nyei. Mv baac jang mbuo haiz jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ye^le^mi zunh doz nyei waac, Ye^le^mi douc Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, Ye^le^mi ganh nyei hungh diex yaac doix-dekc ninh. Ye^le^mi nyei domh sai mienh caux yietc zungv sai mienh yaac doix-dekc ninh. Ye^le^mi nyei deic-bung nyei jien yietc zungv doix-dekc ninh. Yietc zungv Yu^ndaa nyei baeqc fingx yaac doix-dekc ninh. Eix leiz se maiv maaih haaix dauh dengv ninh, maiv maaih haaix dauh bouc ninh, maiv maaih haaix dauh caux ninh yiem wuov bung. Se kungx dongh doix-dekc ninh wuov bung hnangv. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi daaih douc naaiv deix waac mbuox ninh nyei baeqc fingx? Tin-Hungh zoux haaix nyungc maiv a'hneiv ninh nyei baeqc fingx, aengx nqoi nzuih ganh fingx mienh daaih mborqv hingh ninh nyei baeqc fingx dingc ninh mbuo nyei zuiz? Zeiz nyei, da'faanh Tin-Hungh oix mborqv njaaux ninh nyei baeqc fingx, oix nqoi nzuih ganh fingx mienh daaih dingc ninh nyei baeqc fingx nyei zuiz nor, se laaix ninh nyei baeqc fingx maiv taaih Tin-Hungh, laaix ninh nyei baeqc fingx maiv gamh nziex Tin-Hungh, laaix ninh nyei baeqc fingx maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, laaix ninh nyei baeqc fingx guangc maiv zaangc Tin-Hungh mingh zaangc ganh nyungc zienh, mingh baaix ganh nyungc zienh, Tin-Hungh cingx daaih qiex jiez. Tin-Hungh cingx daaih nqoi nzuih ganh fingx mienh daaih dingc ninh nyei baeqc fingx nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc zaah mbuo ganh nyei nza'hmien mangc gaax. Mbuo ih zanc hnangv haaix nor? Mbuo corc nitv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo corc hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo corc oix ei Tin-Hungh nyei hnyouv zoux? Mbuo corc oix ei Tin-Hungh nyei eix zoux? Mbuo oix yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv nyei fai? Yie tov zuiz camv bun jaav-zei nyei mienh muoz-doic, jaav-zei nyei jiu-baang doic. Maiv gunv yie maiv duqv buangh meih mbuo dauh dauh, mv baac yie duqv buangh meih mbuo ziex dauh aqv. Dongh meih mbuo dengh dengh jorm hnyouv Tin-Hungh, dongh meih mbuo dengh dengh hnamv oix zoux horpc Tin-Hungh, oix ceng oix baaix Tin-Hungh nyei ziangh hoc, hiuv duqv meih mbuo daaih taux ih zanc. Jiex daaih 10 lengh hnyangx yie haaix zanc yaac ceng meih mbuo nyei sienx fim, gorngv taux meih mbuo nyei sienx fim. Hnangv Baulo gorngv taux Fi^lipv^poi jiu-baang wuov nor, yie yaac hiuv duqv yie maiv puix beiv taux haaix dauh Tin-Hungh nyei kuv bou. Yie kungx gorngv taux Baulo gorngv taux Fi^lipv^poi jiu-baang se benx ninh a'hneiv haic nyei jiu-baang, benx ninh hnamv haic nyei jiu-baang. Fi^lipv^poi nyei jiu-baang se hnangv gaax Baulo nyei ningv wuov nor. Yie gorngv taux jaav-zei nyei jiu-baang, mv baac maaih eix leiz bieqc taux norm-norm jiu-baang, bieqc taux dauh dauh mienh nyei maengc fih hnangv nyei. Liemh yie ganh nyei maengc yaac oix zuqc zaah fih hnangv nyei. Wuov nyungc ih zanc ni, meih nyei sienx fim corc wuonv nyei fai? Meih corc jorm hnyouv, meih corc hnamv Tin-Hungh hnangv loz wuov nor nyei fai? Meih corc jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, meih corc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh hnangv loz wuov nor nyei fai? Meih maiv bun baamh gen nyei jauv, maiv bun baamh gen nyei njien-youh baeng meih leih Tin-Hungh go fai? Meih maiv bun mengh dauh mengh hoc baeng meih leih Tin-Hungh go fai? Meih yaac maiv bun zinh nyaanh nyei jauv baeng meih leih Tin-Hungh go fai? Meih yaac maiv bun baamh gen duqv douc baav nyei jaa njang-laangc baeng meih leih Tin-Hungh go fai? Mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv maaih deix za'gengh zuqc baamh gen nyei jauv baeng meih mbuo leih Tin-Hungh go. Meih mbuo zunc zinh nyaanh, zunc baamh gen nyei mengh dauh lo haaix, meih mbuo guangc Tin-Hungh nyei gong, maiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Meih mbuo zinh ndaangc jorm hnyouv nanv jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Ih zanc meih mbuo mbienv bun ganh dauh. Maaih deix meih mbuo bou an jienv fin-saeng nyei diqc daanz. Fin-saeng nyei ga'naaiv ndongc haaix hniev meih mbuo yaac gorngv naaic benx fin-saeng nyei gong, sueih binc fin-saeng zoux aqv. Mienh muoz-doic aac, oix orn dauh dauh nyei hnyouv gorngv, mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc. Mbuo oix zuqc hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv wuov nor, a'jang mbuo juangc jienv doqc jiex daaih wuov, Tin-Hungh ganh gorngv mbuox Ye^le^mi, meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv yie nyei waac douc taux nzengc mbuox yie nyei mienh. Maiv zuqc gamh nziex ninh mbuo, yaac maiv zuqc nzauh gorngv mbuo oix zuqc gorngv haaix nyungc. Ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, ei jienv mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac taan bun mbuo nyei jiu-baang, taan bun mbuo nyei mienh muoz duqv aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix waac yaac hniev nyei mv baac maiv zeiz hemx haaix dauh. Se oix orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo zaah mbuo ganh, oix bun mbuo nitv Tin-Hungh, oix bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, sienx Yesu.